أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behéndá cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fazal korom loire onorar hadem, onorar monti 452 lombor par loire cumar óilam. Mor Hazrat ol, aziya kuccu dorkari hóbor onorare zana diyum, inshallah. Kuccu groundor hóbor, kuccu adade internationalor hóbor, ar kuccu dini hóbor. Te aziyar part ot mare añí onorare Allar waste foila cúrur mare ekkán ciz hoiyum, ziba niki añára 24 Breaking News group ot mare onora hoi faro, beci maincór modot ókkol foóñiccé goi Bangladecor, ziba niki faní uçiyóre beci maincór gór taba borbad ói giyé goi. Te yíanolla buli ore kuccu añára mashallah foicá hori tuilli, mashallah beci báinde hissa loiye, cumar óiye, alhamdulillah. 2 lakor uore foijjonto óiye Bangla thiañ, alhamdulillah. Zedún báinde diye Allah pake fottí báindor sodka khairor Allah pake kobul gorí lok, hínor bodol Allah pake jazaye khair ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Yían dua. Aró báindore dawot diya zar, ze báindottú cumar óito mone hoór, onora yó cumar ói fariba. Añára mane ki ibá thiañ ibá, mashallah, ebbare sóiyi zagat mare foóñsaiyum. Ar onora beggúne mane ki ciz video through onora sai fariba. Te añára zeddúr mane ki foicá budget asé, héddúr fottí zonor hañsé zettaran fari, za fari, Allar waste añára team e foóñsaibo, foóñsai bade inshallah onorar muntu video gorí ore diya zaibo. Te kuccu komottí iborot hásil ófan, oinno komottí yó kuccu iborot jozba foida ófan. Te Allah taala diye de ítarare yó kobul gorok, di no fare de ítarare yó Allah pake di faribálla toufik dok. Amin. Te mor báin ol, aró dawot dir báindore añí, onorattú yó zodi cumar óito mone hoó de óile, somo asé, 2 hafta foijjonto añára plan loilam. Te alhamdulillah, aijjó 1 hafta no, 4-5 din óibo de, 4 din foijjonto óibo de riya. Te mashallah aró bout time asé, onora yó cumar ói fariba, 10 din foijjonto time asé. 500 faro, 1000 faro, zettaran faro. Te ze báindottú mane ki ID asé, PAN card asé, onora añárar ere video tolottí ziba niki super hoir asé, héçe onora tolottí comment ot mare liki diba. Zettaran dito mone hoó, dollar dito mone hoile do, ziyan dito mone hoile do, yián mare liki diba. Bangladecolla hoiyére, te thiañ ibá odode añár hañsé foóñsibo, odode group ot mare diya zaibo. Te alhamdulillah, onora dikor hajot monwala ókkolor, mane ki hajotore zodi añára fura goríbálla kucíc gorí, Allah subhanahu wa taala añárare nofoliya ibadotor sob dibo, ar Allah pake añárar hajotore asmanote fura goríbo. Te yián hoito mone hoór mor báin ol, fottí zone hissa loiyón, kiyólla yar agottí añárare tara sáajjo modot goijjíl. Te ítalla añárar uore hók bone, aziya tara hodún dorbedar óiye goi, onora to dikor sinor. Te yar fore te mor Hazrat ol kuccu onorare añí aziya hóbor hoiyum de, héçe bútore kuccu Arkanor hóbor hoi. Arkanor halot Mog bagi ehón mane ki goda haliya de goda foru 2 din, 2 dinot mare kuccu Mog bagi fista hoti zar goi de yián ekkán sára zana zaiye, kuccu Mog ókkolor mukottí, endilla am maincór mukottí no, kuccu Mog ókkol Thailandot asé, Malaysiat asé, tara ín keéngori zani faijje hoile añí, tara ki gore, TikTokot mare tara join callot mare hotá hoó, liveot mare. Toi liveot hotá hoó de eçe añí yó mane ki, lekin join no ói añí tarar hotá fúni, ba sottot mare zorurot fore de asé tarar hotá fúni de boktot mare tara hoó hi gore de. Toi tarar zubanottí ki niler, añára eddugun modot gorónor fore, añárar ziba niki fighter asé, ibá kiyólla mane ki monzilot mare foóñsi no farer. Eçe bútore hotá duiyan hoiye tara ekkán bout rongot mare, añárar maincé to kamiyabi óiye, Mongdot mare kamiyabi ói no farer, wajá ki hoiyére tara behás óiye. Te buzá zadde hínte ezzone hoódde ki, Mongdot mare kamiyabi on hoódde yián muckil, yián asan no. Kiyólla Mongdot mare beci kuwot loiyére military ye war ókkol goijje, zinot mare Mog mojje yó, mane ki military yó, mane ki kuccu gail óiye, zin niki groundor operation asé, zobini zin war asé, inot mare military yó mojje, héçe ar mane ki zana hísabe Rohingyar fuain yó cóhid óiye de asé. Ar endilla mane ki am civilians Rohingya ókkol cóhid óiye de asé. Toi mor báin ol, tara hoó hi gore de héçe Mog ekkán sára fista zar goi de yián zana zar. Kiyólla military ehón 2 din lagatar jail loi loiyére marer. Marer de mor báin ol, yar 2 dinor agottí ziba niki video onora deikko, video inot mare kiyóre guñça bazu kuwai baze, nisor part ot mare, private part yiánot mare cupaiyére longi finne yato pant finne, tarare hát fista bañdí cóor goríyore loi zar. Toi mane tara hoódde ki, tara news ot mare, Mongdo news ot mare, añára hoódde military ókkol dóijje de zinda. Hén hoiyére tara likké. Ar bolke aró hátiyar wagera dahaiye. Lekin mor báin ol, iín óiye de drama. Iín aññí taakid gorí saidde, iín beggún drama keéngoríyore. Ziín niki hátiyar asé, iín ódode Mog bagir hátiyar. Manúic ziín niki dóijje, iín yó Mog bagi. Gom gorí amol goijjó. Iín militaryr himmot báñgi dibálla bóliyore tará uggúa mane ki plan goijjé dé. Hákikot onoráre aññí barbar hoói, sorkar edde songothon honódin ek ói no fare. Toi sorkar hoóde íba arekkán dec loi larái gorí fare dé héddur kuwot asé. Songothon hoóde íba sirif guruf loiyóre guruf larái gorí fare dé héddur kuwot táke dé. Sorkar loi larái gorí fare dé héddur kuwot no táke. Sorkarottí fighter jet asé, Husky asé, héndilla mane ki tank ókkol asé, héndilla mane ki nuclear ókkol asé, bibinno ciz ókkol asé, aircraft ókkol asé, navy ship ókkol asé. Toi bout ciz asé, army asé, sainik asé, hospital asé, mane ki aró bout dhíla ciz asé. Ígin songothon ókkolottí nái. Lekin tará tará hoóhi gorédde héçe bútore buzá zadde ki hóde añárar kessú báiyain ókkol fissá zargói, Mog bagi fissá aizargói, ekkána sára hoóñc óiye de yían zana zar. Ar tará ziín niki drama goijjé, video wagera goijjé, ígin honó military no, ín ítarar manúic, ín duniyar muúntu dahá bilai, héçe bútore ítara dui part goríyore video goijjé. Dui part gorí video goijjé de, ek part video goijjé de keéngoríyore, kessú mane ki tará military ókkolore dóijjo hoiyóre video goijjé, ín yó ódode tarar manúic. Ar kessú Rohingya ókkolore ziín maijjé ziínottí basibálla kucíc gorér Mog bagiye, zibá niki 45 Rights Team zibá asé, íbaye investigation gorí baade Mog bagir hákikotore fura dóri faijjé. Mog bagi hodún nosol kucí goijjé de Butidong, Mongdo, Mongdo íbat mari tará fura keñsa keñsa proof ókkol rakí giyé goi. Ínot mari tará basi no faribó. Kiyólla ítarare hon engoriyóre fí goríbo, ín beggúnor action lowa zaibo incállah ankorib. Ín ekzonoré dóri diya no zaibo. Kiyólla ehón decór bar kúle ziíne niki Rohingyar insáf goríbo, dec ígin ehón safe nái. Dec ígin añára ehón war soler, larái soler, yíanolla bóliyóre mor báiyain ól. Toi ehón añárattí buzán fore de ki, Moge basibálla bóliyóre kessú kessú Rohingya ókkolore endilla video bana banaiyóre duniyar muúntu pec gorér, ziyán niki sarasol jút misá. Lekin Mog honó halotot mare Mongdore kobza gorí no faribó. Yían añár ekkán opinion, kiyólla aññí sorkaror zibá niki record asé, sorkaror zedúgún tattí mane ki waror sai samana asé, budget asé, yíanor uzu saiyóre hoiddé. Kiyólla uún óilde Mog bagi hóde ígin uggúa de experience uggúa group. Ín mane siñça siñça ói zaibo, uggúa zodi fala de óile zodi uñrottí fighter jet. Toi mor hozorot ól héndilla mane ki Mog ehón kessú Mog Rohingya ókkolor farat mare goliyóre tarar kessú hátiyar ókkol zaga zaga raké de hátiyar ókkolore tará ki goijjé? E Rohingyar fuain ókkolore, lekin Rohingyar fuain dóra tarare boat loiyóre zaga ekkánottu arekkánot mare loi zabaiyé, kessú kessú zagat mare set up gorabaiyé, kintu kessú Rohingyaye dekké, dekké de héçe cis yían zanar. Toi Mog ókkolor ziín niki hátiyar ókkol accíl, ínore ek zagat mare ekkattha goijjé, zibá video banaiye hoiyé, video íba banabálla bóliyóre, ín ódode tarar sai samana. Toi mor hozorot ól, ín óilde Arkanor halot, Arkanot mare ehón ódode héçe yó manúic dukkót, fóti zon dukkót mare. Toi onora to hoi faro, family ókkol loiyóre hotá hóde hísabe. Toi Arkanot mare to zulum no goré de héndilla, en uggúa Rohingya nái, fóti zon zulumor cikar. Héçe bútore kessú zulum gorabar de héçe hodún Rohingyar dalal agent ókkol asé, ígine mili zuliyóre zulum ókkol gorabar. Toi yían mare 2 dinor age, 2, 3 din, 3 din, 4 dinor agottú uggúa video viral óiye. ARSA loiyóre kessú Mog bagi loiyóre maramari óiye de héçe. Lekin yían mare video íba ARSA loi maramari óiye de ín óiye de video íba no, íba areggúa video, video íba viral no. Zibá niki military loiyóre Mog bagi loiyóre maijjé ziín lac ókkol onora gasót nise deikkó lal ói Mog mora ókkol fori táke de, eçe ar Mog ókkolore zinda dóijje de, kessú Mog ókkolor lac ókkolore zomai hátiyar só dóijje de, kessú video onora deikkó Mogor logo loiyóre. Toi onorattú video ígin saito mone hoó de óile onorare aññí gurufot mare, internationalor gurufot mare diyum, onora guruf íbat mare saiba. Toi zarattú niki guruf íba nái, onora añár loi zugazug goríba, aññí mane ki personal diyum. E bicéc Mog ókkol moijjé, e Sandar side ot mare, endilla mane ki Mamra side ot mare, endilla Mangdo side ot mare, endilla mane ki Butidongor side ot, bicéc zaga ókkol mare Mogor allong ókkol, body ókkol fa zaiye, kessú proof hísabe, military ye nilai diye de proof hísabe mor báiyain ól, allong ígin. Toi Mog moijjé, lekin Mog morileyó, Moge to tará manúic ókkol himmot hárai felaibó buli, Mog bagi ókkol himmot hárai felaibó buli tará morar tadadore no hoó, cupai raké. Israilor mane ki copy gore de Israilore. Israil hodún hóti ói yíante no hoó. No buzó, hoó de óile tarfor dec fari zaibói, duniyai sini zaibói. Toi mor hozorot ól, Mog zedugún moijjé hédugún military no more, lekin zape Rohingya mozlum ókkol bicéc song song nai no óiye, cóhid óiye. Toi yián óilde confirm, yián óilde clear. Toi yar fore tui mor hozorot ól, Iín óilde Arkanor hóbor. Ehón uggwá confuse no fán onoráre zana diyé de, zibá niki ARSA loiyóre óiye de íba óilde dusra part ot mare. ARSA loiyóre zibá niki ehón video durer, hóde ARSA ye maijjé de, só hóde, íba hóde no, íba óilde sirif Mog loiyóre military loi, military ye continue fighter jet loiyóre dóramora maijjé 2-3 dinor bútore. Ígin kuccú tarár allong ókkolore, tarár logo loiyóre, tarár hátiyar só loiyóre, video gorí, photo goríyore, tarár Telegram or news or mare di. Toi yar fore tin óilde Arkanor hóbor, lekin lorai aijjó foijjonto de jari asé, Mog hono ek rohomor ziti no farer, halloi, military loiyóre. Moge ze plan goijjé, plan beggún ulto ói giyói. Moge taijjé de ki Rohingyare mari military r handar uore tuli diyon, toi tara mane ki bout dhila aca ókkol goijjé. Lekin jong ehón foijjonto de soler, jong dóramora soler, odode time time marer, odode morer yó, marer yó, jong asé. Toi iín óilde Arkanor hóbor. Toi Telegram or zibá niki owner asé, banner asé, íbare France ot mare dawot diba de, íbare 16 gontar bútore íba France ot aiccé, íba óilde Russia r nagorik ar UAE r nagorik yó, Dubai r nagorik yó íba. Íba giyan mara aiyóre foóñiccé France ot, France ot warning jari gorí diye, dóri félaiye íbare. Ehón íballa buriyóre ehón mane ki gorer? Kucíc gorer íbare cúraibilla buriyóre. Toi international or hóborot mare, endilla UAE loiyóre, endilla mane ki France loiyóre 30 cán foijjonto mane ki fighter jet kena besa kina óibilla buriyóre deal goijjíl, lekin ínore rod gorí diye, ei Telegram or banner ore dóri félai diyan olla. Ei Telegram or banner or uore beci saf ókkol táile, toi ítara sirif yián hoito sádde ki, zedún kofi agency ókkol asé, tara kamiyabi ói no farer, kiyór zoriya? Telegram or zoriya. Zine niki Telegram use goró, ei Telegram íbar hoto homot duwa. Toi íbar banner ore dóri félaiye. Toi yar fore tin óilde international or hóbor. Ehón mar báiyain ól, USA aziya White House ottú elan goijjé de ki, Hamas, Hezbollah, yar fore ti Houthis. Tini zonore fura mane ki modot gore dibo óilde Iran. Toi yián Benjamin Netanyahu yó hoiye hotá yián, tar news ot mare, US or White House or torfóttu yó hotá yián hoiye. Toi aziya Houthis e endilla telor ekkán ship, ziyánor mare 15,000 foijjonto ten óibo. Hé dugun tel mari thoba gorí félaiye, ziyánore basai no fare. Toi onora hoi faro Houthis ore ede hoddinor bútore kengori ore maijjé, hodún song song óiye, hodún zaga ókkol. Toi inor bodola no loibo né? Toi mar báiyain ól, ehón filhal war Russia loiyóre yó, Ukraine loiyóre yó, dóramora war soler, foilláttu boro ekkán sára teis ói giyé war. Ehón Middle East ot mare yó, jong odode sari mikkattú hissá lor, hátiyar bisoiya yó beser, faida tuliya yó tuler, moroiya morer. Halot óilde eddurot mare. Toi Hamasor zibá niki deal accíl, íba onorare hoi deal rod gorí diye, kiyólla zin corot in beggún Israelor fokkóttu de yiánolla. Toi yar fore ti mar hozorot ól, yián óilde international or ahéri update, yiánot mare Iranor zibá niki Ayatollah Khamenei asé, zibá fura Iranor ek hotar, íbar ek hotar uore sole de. Íbaye mane ki añára mariyum de, cók ói zago fán, onna fa fán, hoiyóre no mariyum. Yián Americanor torfóttu yó aziya yó arekbar repeat goijjé de ki Iran hámaka maribo. Lekin mare de óile añára fura sát diyum Israelor sáte. Toi kiyólla Israele hoddúgun mane ki danga fasad ókkol gorer, hoddún zaga zobin loi félar. Ere bútore tarar zibá niki kattar Yahudi asé, Benjamin e ki hoiye? Hóde joldi Baitul Mukaddasore cóhid gorí féla. Toi yián mare US or torfóttu clear hoiye, yián golot, yián bilkul gorí no faribi. Kiyólla jong tura loiyóre, Hamas loiyóre, dormo loiyóre no. Toi tara uñrottú hoó deri. Lekin Filistinor zibá niki prodhan montri asé, Muhammad Abbasor nisotti, íba hoódde agar zodi Baitul Mukaddasore zodi agar cóhid goijjé de óile, mane ki nokcá foijjonto de hañsi zaibo tor Israelor. Toi yián mare zabardas hóbor, ide boddo hóbor igan. Iran aziya yó hoódde ki añára mariyum, hotónot mariyum, no hoiyóre mariyum, endilla gorí mariyum, lekin añára endilla toiyarot mara así, fura ready, bas time or intezarot mara añára. Toi ítalla ítara to hondilla dhor goli giyé goi, inor ode hóf. Fura musolman ek side ot, Iran ek side ot. Toi lekin Allah taala hédmot har sáte loibo, yián Allah behétor zane, mar hozorot ól. Allah behétor zane. Toi yar fore Iran fura toiyarit mare. Toi dua goríyum. Zedugun mane ki mozlum ókkol aziya 11 mac foijjonto onora andaza gorí so, Arkanor zobinot mare manúic to farai loi farer, Bangladecor muhajir kemot sahara loi farer, hestan loi farer, tarare tuli loi farer, kuccu manúic moille yó duk faile yó. Aziya itarar kalla na Egypt or border, na Jordan or border, sare mikká bon gorí di. Adiya hondala haramzada ókkol sóna, aziya hodugun humanitarian aids ókkol zedún hána dawai ilac ókkol asé, ín aitó no de aziya takriban 8-9 mac foijjonto óiye mor báiyain ól. Lare sole de 11 mac óiye. Manúic ín aziya ek zagat mare. Hodún mane ki ek ek zonolla ek ek din ahéri din. Ítalla Allar hañsé hólus dua goríyon mor báiyain ól. Tarfore yó tará fissá hothói ano, tarfore yó jan doiyaye jan der, maroiyaye marer. Allah taráre hóf modot ata gorok. Tarár mane ki Allah pake kurbanire kobul ata gorok. Allah taala tarár wotonore taráre wapes sádin gorok. Baitul Mukaddasor zoriya banai Allah taala e Filistinore, Filistin ókkolore alok dec banai dok. Amin ya rabbal alamin. Dua yián goríyon. Toi endilla mane bibinno dec ókkolor mane protest ókkol gorer. Endilla Dimakot, Norwayt, endilla US ot, UK t, Germany t, ze zaga ókkolor mane ban lage, héndilla zagat mane manúic student ókkol niliyore rally ókkol gorer. Kiyólla jong barer de asé de homer de nai. Allah taala e joldi te joldi jongore hótom gorí dok. Amin ya rabbal alamin. Ar mane ki endilla hóbora hóbori onora dikor, fake news beci ehón. Marer de zone, maijje aro zone hoiyore tuli der. Zibe maijje, ibe maijje buli no hor, no mare de manúicore maijje hor, maijje de manúicore no mare hor, e halotor mare e hóbora hóbori inoti basiba. Allah taala beggúnore sóiyi hóbor fúni amol goríbolla toufik dok, sáte sáte Allah subhanahu wa taalar hukum ahkam Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi gorí faribólla toufik dok. Mor hozorot ól, hóbor fúno, no fúni no tákiba, sunnotor etebare fúno, agotti foros adai goró, fañs wokto nomaz woktor uore ba jomator sáte adai goró, ebbar at least no faro de óile hamor gujjot mare óile adai goró, nomazore kuwandi no goijjo, Allattú mago, sob kuc di fare diba Allah, tuñí yó foro, tuáñr family re yó foribólla dawot do, tuáñr bibi baccare yó forobo. Toi ítalla hadisot mare aiccé de ki, 7 bosór óiye de óile híbare dóriyore mosjidot luzo, nomazor torof ano. Agar zodi íba 10 bosór óiye de óile mari mariyore, gat mare, siyon hamliyore mari mari nomazor torofot mare híbare tiya gorabo. Toi ítalla aziya añára beggún dunu jahanor kamiyabi rakí Allah taala ye nomazor bútore mor báiyain ól. Nomaz zehón foriyum, zar mane ki, nomaz sóiyi ói zaibói, hítar zindigi sóiyi ói zaibói, mor báiyain ól. Te añárar zindigi sóiyi no de kiyólla, añárar nomaz sóiyi no de yíanolla. Te añára nomazore beci focus goríyon, Allah taala añára beggúnore nizore yó fañs wokto nomaz fori faribólla, nizor family re yó fora faribólla, fura duniyar musolmanore Allah fori faribólla toufik enayat formok. Amin ya rabbal alamin. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.